Governu liuhusi Konsellu Ministru aprova ona subsídiu ba atleta, inklui timoroan sira ne'ebé envolve an iha preparasaun ba Jogu CPLP. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru, kuarta ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Portantu, iha semana kotuk nia parte aprezenta ona dekretu-lei kona-ba subsídiu ba timoroan hotu ne'ebé envolve iha preparasaun Jogu Desportiva CPLP, hahú kedas husi atleta, treinadór, asisténsia, ofisiais, árbitru, voluntáriu sira, inklui funsionáriu sira ne'ebé kontribui loron no kalan hodi fó susesu ba eventu ne'e rasik. No ohin, dekretu-lei ida-ne'e hetan ona aprovasaun iha reuniaun Konsellu Ministru. Ha'u aprezenta dekretu-lei ida sobre atu fó subsídius ba ema hotu-hotu ne'ebé envolve iha preparasaun no mós realizasaun Jogu Desportivu CPLP. Ita-boot sira hatene katak ida-ne'e festa ida ne'ebé ita sai uma-na'in ba Jogu Desportivu CPLP nian. Iha envolvimentu timoroan sira ne'ebé fó susesu. Entaun, kedas husi atleta sira, treinadór sira, asisténsia sira, ofisiais sira, voluntáriu sira, árbitru sira, i funsionáriu sira ne'ebé kontribui servisu loron kalan ba realizasaun hodi fó susesu ba ida-ne'e. Entaun, sira iha remuneratóriu ida, remuneratóriu ka subsídiu ida, ne'ebé la hanesan ho sira-nia saláriu, la hanesan, maibé subsídiu ida ne'ebé maka governu sente katak merese sira atu hetan durante fulan hira ba preparasaun to'o iha realizasaun Jogu CPLP. Entaun, prontu, sira, Konsellu Ministru, governu apoiu ba dekretu-lei ida-ne'e. Entaun, fó oportunidades legalmente ba ministru atu fó, depois ne'e bele halo, atu selu subsídius ba sira ne'ebé atu. Prontu, ne'ebé atu selu sira komesa husi voluntáriu, atleta sira ne'ebé liu selesaun, atleta sira ne'ebé la liu selesaun. Ita hamutuk para mais ou menus iha total 170 mil US dollar atu fó, uza hanesan subsídiu fó ba atleta. Ida ho ninia be sira, ho ninia diferensa, por ezemplu, hanesan árbitru nia selu, selu, treinadór selu, selu, atleta selu, selu. Ne'e, husi sira-nia durasaun. Por ezemplu, hanesan voluntáriu fulan ida de'it, komesa janeiru ne'e to'o agora, to'o realizasaun to'o agora. Enkuantu totál orsamentu ne'ebé governu aprova ba subsídiu ida-ne'e hamutuk dolar 170.000. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.